Ehehe, bishasha bishasha! Bantu bo mu ntara ya Bujumbura, namwe mwese mukunda kuhatemberera, mwoba mwifuza ahantu hatekanye muruhukira, murahawe ikaze muri Chanceline Star Hotel. Muhasanga abantu babakira neza, eka buzuye akanyamuneza, babereka aho muruhukira hasa neza cane. Na kare bavuga ngo urara nabi ukarota nabi. Kaze rero murote neza, akaruhuko kanyu kabe keza kurusha. Si ibyo gusa, eka mbere muhasanga ibinyobwa by'ubwoko bwose vyaha iwacu, eka n'ivyo hanze y'igihugu, vya bindi dukunda kwitwa ngo injabuka. Eka muzohasanga n'agatutu keza kavanze n'akayaga gatekanye, kandi ivyo vyose biri ku giciro kitavuna. Mu Kirundi ngo urara neza ukarota neza. Kaze, karibu muri Chanceline Star Hotel. Muti rero adresse yaho ni iyihe? Chanceline Star Hotel iri muri komine Ntahangwa, zone Kinama, quartier Gitega, 11e avenue canke ibarabara rya 11, inimero 62. Ntibibagire iyo bavuka.